iramnao saikorali, Ukhrul headquarters li leida khaleiya yaokahomabing saikora, kala church katonga member katonga matun eina saklāk eina appeal kasāna. Aja shokda khalei otshot hi ithum khipānakha shokngasakngai maningmana. Maphaning kasā atam hitharan kasuirak eina shokkahai katonga shokthangwui eina aja rāshungda kakhanang phungrumda lei. Shimkhurbingwui chakphang kachāli ithum phungrumda lei. CSO bing, Long President na thānlaga mangasāmlākla ot sāda khalei vangla ningshisa. Athumla mapi mapamla khangatei organization chungkha zanglaga sāmida lei, ningshinaya. Chimang maningla headquarters li khaleiya churches wui member bing, choir bing, ngashun ngayā, hi vang eina mapi mapamla mayonda khalei, rāseihā rāsāmida khalei tong ningshilāk haira kho. Chili langmeida, Ukhrul hili leida khaleiya khanuithot kachungkhanala, ya, Tangkhul kathākhuila chang hiva mashungkakhui phāki jihaida, sāmathākhui phāki jihaida concern leida khalei vangla ningshinaya. Kha arui ina appeal sāngai pava, rāshunglaga hi rāshunghaira ithum hi, hithāsa chi makhuikharar chi ithum maphānāthu kho, ithum thaklāk eina Vareshi ngalei akha sāda, Vareshi apam akha sāda, kayākha chakshi leisālala ithum Vareshiwui eina machukkhuiluishilakha, ithum khokkha sāda khamathā eina chingri eina kupsangngasakngaiya. Leikashiya khanuithotbingli pongaiya. Hi nathumwui future vangna. Chieina ajawui problem himangna, long run wui vang. Ithum Khristawui ngaleida kaji eina machukkhuilakha, ithum apong katonga, iwui emotional eina maningla, chukmaja kathei eina katonga khokkha sālaga, kaphā eina ithum sākhuisa chila saklāk eina pongaiya. Aja hapta hi Vareshi ithumwui vangva important sāmeikap chi Passion Week. Hikathā atamli hithāda rāshokda khalei, church kachiva kachichāwui program la theilaga, mapi mapamla hotnāda khalei, hithāda vāchingkapaila maning, jihaoda ithum kathā eina, ithum katonga, khararnao sāla zang, kathānnabinglila cho, hithāmilu da athumlila ithum shitsangda horsanglaga, thākha yarui katonga hithā katomisa da khamathā eina, ithumwui mavareshibingna sāda khaleiwui katonga apong eina masāla ithum ngakhai khangaina minala yangkhui kapaiya. Mai shokhaira. Thālala rākharā chiva, ash, athumwui chi mathāda da tamkhuipairanu. Hili khayonna leisāra, khayonna pala phaningkhui. Khamashunga pala leisāra, anala pheomilaga, naowui vang akhava khuirāsa kaji saklāk eina pongaiya. Hitharan atamli, matheishingkakhui paolu matuiphāphāla machisa. Mikumo tui hi important sālāka, tui hina yonpai chieina, media lila sangkaphā machili ithum mathālāk eina seihā kasā eina kupsangkhavai sāsa chiva chi pongai. Kala naomeikapta, ithum Varivarāwui rumlaga haisi yo. Iwui kaphaning mang eina masāla Vareshi akha sāhaoda ya, Varivarā, thālala Varivarāwui kaphaning khi leikhala chang da awui chak kālaga misa. Katonga ina sāra machilākasa da, yarui saikorali, churches bingwui kala ishi Ukhrul headquarter li khalei pastor katonga mathun eina, ithumla haophok eina mapi mapamla ot sāda, seihā sāda lei kho. Chieina yarui saikorana katom mida, yaruina cho, shitsangkapai ana chithāranu, chi chi katonga, athumli shitkasang katom milaga, shimkhurla zang, ithumla zanglaga, khanang phungrumlaga, kupsangkhavai sāsa kaji hi saklāk eina appeal sāngaina. Katongali Varivarāna sokhamila ngasāda chingri kahai pong khuirāhaoranu. Kala iwui manga eina Tangkhul chingri kahai khuirāda kajiwui contribute sākatheiya khanuithot akhala sangsangngai. Chikathā mi sākhavai sāsa. Katongawui vang seihā sāmichingda lei. Amen.